These guys, no, you have to step back. You have to step back. الله أكبر. Free Palestine! راهو تصور باش تشبعوا تصور، بعد ما يكملوا الاجراءات يخرجوا يعملوا point de presse تصوروهم وباش يزيدوا يمشيوا للشط وتزيدوا تصوروهم وتاخذوا التصريحات، معناها فما امور قانونيه يلزم يدخلوا اول حاجه للمركز يطبعوا. Organizatörleri aramızdalar. Allah-u Teala inşallah hidayetleri nasip eylesin. Şu anda 44 ülkeden bahsediliyor. Ve an itibariyle